Ниидэхэ хабатай бүргэд бэшэб, нимгэхэн лэ сэдьхэлтэй уян би. Гуягтай, шэмэгтэй гээшэнь гургалдай шэнин аянга. Одоо гоё шүлэг. Тиигээд энэ шүлэгэй автор Цыдып Жамбалов. Антонина энэ тухай заяандаашье мэдэхэгүй даа.